Riu Kinyua wa Iratu wa Maono Lands Limited ni atarite mundu uria muraihu na uria hukoretwo agitrend uria agirirwo kuhurwo mbica na iritu. Kinyua arekereirie ndumiriri ino ari mwena wa America kuria hathiite na mbere gucemania na aonjoria matiganite. Ngikuot ciugo cia Kinyua akorirwo akiandiko, "My friend, this is not good. If you want to take photos with the ladies, do it like this. Hii ingine hapana. People will always value you according to how you position yourself. Don't let fame make you do everything." Icio ni ciugo cia Kinyua kuri mwanake uria muraihu muno guku bũrũri-inĩ, na Kenya mwena wa comment section makorwo makinyitana na Kinyua makorwo makiugeti mundu ugwitwo mwanake uyu ni abati gukorwo agicenjia mitugo yake na akorwo akirora maundu make na akorwo akihurwo mbica njega na kwinta ngugi kwa reke ahiki mekenene nawe Kinyua. And Kamau Anthony akauga, he needs a PR manager to take charge of his image and business contract. He should seize the moment aikulie mapema, otherwise wa Kenya huinua na kuangusha wakitaka. Na Esther Maina akawa, good advice. Najua wa Kenya watakimbia kusema ni hivyo, lakini kuna ukweli hapo. Na Suga Thogo akawa, ni atotigithie twenda kuhutithio Githurini. Na Mujiro wa Kutusa akawa, kila nyani na starehe yake. Na Zebed Obed Guy Newedo akawa, Kinyua Iratu wa chairman no waria munene. Na Richard Wambu akawa, very nice. No ndaigua akiuga ndagatwarwo tondu hakuhirie Ngai mutheca itu ucio. Na Shiroshi akawa, good advice. Na Ian Toll Betty akawa, hapo kuna kaukweli. Ni ndeto iria twagikorwo tugithoma ya maundu makitiganite megie mwanake uria muraihu no uria akirwo akihurwo mbica na airitu mahinyitanite githemba kia urathoni, na ni ndeto aragikorwo agikani guku nenda-ini cia ukinyaniria. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro, ni no kuhoya na gitio kinene witikire gukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino itu.